Belaike wana janai koktoma kasai phaika Tripura koktoma 365 senalo Uttam Debbarmani hi Tarunmala Debbarma mianesini Kumajak bini kamingkhe mandai PSbo mandai kalayo Tarunmala Debbarma nongni okrai thangmani phungni sini Sarik ongkha haipana basani nogo kipiliya Nukhongni hamjwk Tarunmala Debbarma nogo eba Nukhonggo kunu walaimung bolaimung kwrwi tutuisi tamni bagwi abaike okrai thangnangkha hinui wansogwi kabjak tabuk bwsai Uttam Debbarma yagulo yogyangwi maya ganang lukorok Tripura saroni thani bwsai Uttam Debbarma kisa chobachok ma sankha tamnike Bihik Tarunmala Debbarmano je jagarao nuitong khe u kokdu number rwjago call khaibobai kwrwngnani bagwi Uttam Debbarmani kokdu number khe 8787 88 2463 norok jodi kebo Bihik Tarunmala Debbarmano nuitong khe u kokdu number rwjago kwrwngwi mano 90 Tripura koktoma 365 ni bisingtwi